Amabara n'eiraka ndi Mugenyi Patrick, chairman LC2 habwe muruka gunu ogwa Kyatega. Nfunire obuzibu bw'amaani muno, nyowe nyine project y'ebitooke. Hanu ndi ha district ya Kyegegwa, nibakira kumanyirira nk'omulimi w'ebitooke. Habwokuba nyine hiika ezihingura haiguru ya 20. Kyonka hati orugonjo rwange rwona ha 20 nimanya nsigaizeho hiika 4. Kakuba ngenda nimbaramu, byona bigwire. Nahabweki engeri bigwire, oihireho ninsaba omuranga nka gavumenti esobole kutuyamba, habwokuba nyine niho mbaire ninyiha ka school fees ak'okuhererra abaana ba bwingi, tuli mu kiinamirro habw'ekikangabarwa ekitugwireho. Hati omu bwire bw'enjara bunu, ebitooke bitugenzireho, titwine muhogo, titwine bitakuli, bicooli tibiroho, titumanyire eky'okugenda kulya. Oihireho nitusaba gavumenti etwirukirre. Batwirukirre, batuserurre ekyokulya, amaju gagenzire mugarozire, ebisani mubitiire mubirozire, buli kicweka kyona ekitubaireho, gavumenti eteekeho oburyo, naitwe tumanyirre nka Kyaka, habwokuba kwiha gavumenti enu ebaho, tekatwirukirraga Kyaka tutiirwe orubaale oba tubaireho ekizibu kyona kureeba nibatuha obuyambi. Kyonka hati engeri mwahika mutusemeriirwe muno, nimanya nimwija kuturwanirra, nimuhikya abantu abakwatwaho iraka rirungi, naitwe nibatumanyirra nka Kyaka nibatuha obuyambi. Webale. Amabara n'eiraka nibanyeta Bwangu Charles, chairman w'ekyaro kya Kicumu ekinyakutungire ekizibu ky'omuyaga n'orubaale. Kiro ky'ejo hagati ya saaha 12 n'ekicweka kwoma saaha nka 1 n'ekicweka, tutiirwege omuyaga gw'amaani muno gulimu n'orubaale. Banteerera esimu saaha 2 obu rumazire kukya ngu ebintu by'abantu byona bihoireho. Kuturuka aheeru nsangire ebyange ebitooke, muhogo, bihimba, bicooli byona bicwekere bigwire biri hansi, n'ekicumbiro kyange kigwire. Then obu turugire aho nteerera chairman wange LC2 Mugenyi Patrick, agamba nyowe naba ntakahikire owange leka ngyeyo. Kugyayo angamba kuli torukwenda kurora. Enju ya muzeeyi Mwerange egwire, amaju goona gagenzire, ebitooke bigenzire, kandi niyo emu ha ntaahya ei twine nka Kicumu. Niho turukwiha ekyokulya, niho turukwiha ka school fees, turukubaisaho amaka gaitu. Nituteerera gavumenti omuranga etwirukirre n'ebyokulya, bunu bwire bw'embibo batuhe embibo, kandi batuhe n'ebitundubaali abantu nambere baraaraara habw'akaire. Tuli kubi muno, oihireho nk'ekyaro nitusiima area member waitu wa parliament, Omunyoro Tom Bright, obu tumuteeriire esimu, ataireho age n'agatali ge agaaba yahika mu kiganda, kyonka yahindura matoka, papasire yaija habw'ensonga y'ekyaro kyaitu kutwirukirra. Atuleetiire n'embibo y'emiti ya kalitunsi, naagamba ngu haakire tubyalemu mitaano, ekireeteriize ebintu byaitu, ebitooke byaitu kugwa n'amaju, titubaire n'emiti erukumara. Mukama amuhe omugisa mu byarukukora, baitu ayongere atwongererezeyo eiraka haiguru, tusobole kuruga mu kizibu eki tutungire. Tigubaire murundi gw'okubanza kutunga ekizibu nk'eki. Oihireho ngu gavumenti obu tukugiteerera omuranga terukutuyamba. Titumanyire ekizibu kiri ha babembezi baitu b'eruguru, titumanyire. Obwire bw'enyuma tubaire tutakuyamba.